Jo, rëm Méindeg, rëm Splatoon 3, rëm Story-Modus hei um TL Youtube Channel. Jo, mir hu lescht Kéier hei Schwieregkeet gehat fir déi zwee lescht Levelen hei ze fannen. Wann ech dat elo sou richteg kucken, dat ass Nummer 2 an Nummer 5, déi eis hei nach misste feelen. An dann hätte mer all Level ofgeschloss an da kéinte mer de Bossfight vläicht d'nächst Woch starten. Ech giff soen, mer maachen hei d'Levelen direkt op de Spuere vu grousser Konscht, zilgenee a kopéier Virlag, also et gëtt scho e bësse kënschtlech hei an der Méindeg. Dat heescht déi Kënscht, déi Konschtlerlab, Kënschtlerlabelen, déi, déi hunn eis lescht gutt, ja, gutt gefall, soen ech emol esou. An äh, Haftsprung Quetsch, okay, dat gëtt interessant. Wat musse mir elo hei maachen? Musse mer do elo Këscht fir Këscht Nomaachen? Okay, dat heescht mir kucken eis d'Saach mol un. Dat heescht, äh, ech glaub, dat lénks soll mer nobauen. Okay, okay. Dann äh, gi mer mol hinner, ne? Also im Fro kënnen mer sou iwwerhaapt? Jo, kënnen mer. An der Mëtt muss stoe bleiwen. An et ass scho witzeg, wéi se soss all och stoe bleiwen. Ech maachen awer dat do mol fir. Kann ech dohinner? Okay, komm ech sou. Da kann ech vun hei e bëssen dat Ganzt analyséieren. Okay, also hei sinn d'Këschten. Also dat gëtt da mol eng Konschtzeen, dat dauert och elo e bësse méi laang wéi soss. An der Mëtt kënne mer liquidéieren. Déi do kënne mer och liquidéieren. Zack, zack an zack. Do kënne mer och liquidéieren. D'Fro ass eben, wann ech ee futti giff maachen, ob ech dann K.O. gemeet ginn oder net. Dat heescht hei hu mer, kann ech hei erop? Nee, kann ech souguer och net. Dat heescht hei kënn och jeeweils een liquidéieren. Respektiv hei kënne mer, sou, dee kënne mer liquidéieren nach. Dat heescht hei déi ganz Linn ass ze vill. Ah, ups. Äh, dat do gëtt jo laang. Wat war et da mat DD4? Ähm, ja, wéi soll ech soen? Do richteg kucken. Ah, mol dat iewescht Stéck einfach dat do kann alles fort. Oder? Dach. Das ist just ee Stéck an der Mëtt. Muss da gucken, dat richtegt Stéck an der Mëtt ze fannen. Kann ech do net mech... Voilà, mir kucken eng Kéier. Do ass eent an eent. An der Mëtt ass normalerweis och näischt, wat lo feelt. Lo ass just d'Fro... Kommen ech an doriwwer? Geféierlech wat ech hei schon man, also do kann alles fort. Wann man den hënneschten Deel jo schon mol gemaach. Hei stelle mer eis emol sou dohinner. Dat heescht, dee kënne mer man, alles ronderëm ka fort. Driwwer och alles fort, dat heescht. Da muss scho ferm oppassen, net datt eng uewen eppes futti geet. Dat heescht, déi Säit hat mer och schonn ofgeschloss. Dann, ähm, ja, deet mer leed, ech iwwerleeën a spille gläichzäiteg. Dat kann och mol virkommen. Kënne mer fech, kënne mer och driwwer fort. Dann ass eiereg erëm d'Fro, do ass d'Mëtt. Ich komme nicht heil ab, so komme ich auch gar nicht erop. Eng Kéier hei esou aféieren. Kucken, ob ech vun do. Ah, dat gëtt jo richteg witzeg. Also. Kann awer. Den do ewech maachen. Déi do Rei souguer och nach ewech maachen. An dann gëtt schon interessant. Déi kënnen och fort. Déi geet lo d'Gerechens lass. Maan den do lo ewech. Gutt, déi iewescht Rei hu mer da gemeeschtert. Da gi mer erëm erof. Respektiv. Kucken d'Saach hei un. Do ass e Lach. Do ass e Lach. Dat heescht och hei ass einfach déi do Rei ass d'Fro. Du kucken, ass dat do symmetresch? Jo, ass et. Dat heescht. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kann ech do déi ganz Zäit erëm wechschneiden? Ja, kann ech. Dat heescht eent an eent. Hei muss ich auch durch just gucken. Gutt, hu mer iech se gemeeschtert. Oder et gëtt nach hei kniffleg. Den hënneschten Deel. Dat heescht 1, 0, 2. 1, 0, 2. Ka fort. Ass dat och symmetresch? Mat 1, 0, 2 och. Okay. Dat heescht 1. Null. Okay, do nach an dann 2. Ass dat elo esou richteg opgeleeft? Op, äh, opgeleeft. Dat heescht, hei kann ech nach bësse Gléck. Hu mer et hikrut. Okay. Ähm, ja, interessant Level awer wat d'Konscht ugeet. Äh, si kee Fan dovunner, mee meen dat awer ech si krut mir hunn ee Liewen eng Kéier leie gelooss, mäi Gott. Mee jo, der gesitt och do, wann ech elo nach méi gedréckt hätt, ähm, wär et Game Over gewiescht. Dat heescht, dat war mol eng Kéier e bësse méi usprochsvoll Konscht. Do war elo soss näischt méi ze kréien. Dach, do wär nach Fësch-Eeër gewiescht, fir do eropzeklammen. Dat ass mer elo gutt. Hei gesäit een eben déi Konscht. Ja, wieso gesäit dat da sou äh, vertraut aus? Bëssen eng ähm, geet bësse Richtung Delfin, kann ee sou soen, respektiv gesäit an der Story. Also mir hunn e bëssen eppes vergiess punkto ja, Präisser, mee dat ass mer zimmlech egal, mir hunn d'Konscht hikrut an ech giff soen, Sprang direkt hei ran. A si lo bäi 10 Minutten a kucken dee leschten Level dann awer och ofschléissen. An ech hoffen mol einfach, dass net erëm eppes mat Konscht ass. Sou Levels gehéieren eben och zum Spill dobäi. Et ass e bësse sou eng Gedenk, eng Gedenkungszeen dobäi, also muss een iwwerleeën an alles. Kréie vill erëm hei zréck an da giff ech soen, Wiele mer dat hei ewech. A kucken nach wat den nächste Level ass. Hops. Dann äh, kucke lo ass dat dann Nummer also 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 an da fehlt hei nach Nummer 2. Kucken hei, dat maache mer och nach ewech. An dann, wa mer zäitlech elo nach gutt hipacken, géif ech soen, déi gefierchtegt, déi gefäerten, also mir fäerten der elo Oktohüpfer. Déi sprangen hin an hier. Oktohüpfer weess ech elo net, ob mer déi scho kannt hunn. Ähm, si lo iwwerleeën, Oktohüpfer, Oktohüpfer. Bësse schonn Ouschterfeeling hei, soen ech am Geck. Huelen eis Heldenausrüstung. Äh, déi schéngen awer nei ze sinn. Déi schéngen definitiv nei ze sinn. Och net schlecht. Déi si bëssen Happy Modus drop. Äh, déi sinn also nei. Gëtt néierens rou, jo dat stëmmt definitiv. Ähm, ja, déi sprangen e bëssen an hier. Net schlecht. An och aner, äh, aneren Damage. Doktorhüpfer dann eng Kéier kennegeléiert. D'Ouschterhuesen war fréier, haut sinn et Doktorhüpfer. Um hei opzekommen, man gëtt vläit schon geschwënn eppes wéi en Checkpoint. Den maache mer vun ënnen einfach Problem gelöst so. Ja, keng Ahnung. Muss een dann sou Géigneren muss een da sou de Geck mat hinne maachen, dat se lo ronderëm hopsen. Ech hoffe mol, déi huet e gewëssene Sound. Ech héieren de Sound lo net, well ech dat jo sou ier ech si ophuelen, op, äh, wéi soll ech soen, ophuelen, jo. Ech hoffe mol einfach e bëssen e witzegen Sound fir iech. Ech fannen lo net all ze vill äh, schwiereg, wat dat do ugeet. So, hei sinn nach keng. Heescht hei einfach zack. An eng Kéier dréinen an da wäert der den Oktober wahrscheinlech lo kommen. Mol net. Ah. Wëllen se eng Kéier eppes nach Neies erabréngen. Sou, an hei kommt awer erëm déi ronderëm Hopps. Déi schéngt dann awer kënne erofzesprangen. Ja, okay, dat ass dann interessante Gimmick. Dee kann och gesprong kommen. Sinn éierlech, hätt et net missen hinnen undinn. Se si scho genuch vun de Spiller an Splatoon ähm, ah, massakréiert gi kann ee soen. Do ass d'Zil nëmmen nach e klengen Hüpfen. Oder mehrere. Also se kënnen och bäideg gesprong kommen. Sinn halt eng aner Gimmicks, se hunn e bësse sou eng, wéi soll ech soen, eng aner Waff, also eng aner, eng aner Reach, wat d'Schéissen ugeet. Bësse wéi en Eemer, laanscht verglach. Ech soen ganz éierlech, Kanner, et hätt se misse sou degradéieren. Also wann s de mech an engem Spill giffs als Charakter gesinn, da giffs mir esou eng eng Sprongschanz oder sou äh, undinn. Ech weess et net. Huet cool ausgesinn, mee war awer elo net wierklech, ha, hätt een et missen aner benamen, ne? Dat waren d'gefürchtete, bah Angscht hat ech lo net, Dokterhüpfer. Einfach kuerz a knackeg, dat waren se. A fir de Rescht géif ech soen, mir probéieren nach de Ballo dohannen. Kucke lo just mol all Lanzhiewen, dat e bëssen hin an hier kënnen hei schonn mat dem ginn. An da maache mer nächste Part. Am nächste Part dann ass et souwäit. Dann äh, ass et Zäit fir e Boss. Gucken wir mal, ob wir das noch hinkriegen. Können wir lo hei um UFO e bëssen eng Zeche machen. Ja, das kannst du net afhiewen, wirklich. Kannst du mir. Also net allzu gutt. Dann do eropkommen. Hei schon direkt afhiewen an mal wou d'Rees elo nach higeet. So muss ee scho mol de Wee iwwerhaapt sech fräi maachen. Zack, an dann do erop. Den do kréie mer nach. Hei nach séier afhiewen. Vläit packe mer et jo nach. An dat wäert dann d'Schriftrolle sinn. Okay, war elo net allze schwéier. Huelen awer mat déi Schrëftroll nach. Déi 15. Fashion Store, Fashion Store Medusalon. Wéinst, in, äh, wéinst Inventur geschloss, also zou. Nëmme bor gëtt gezuelt, nëmme Cash. Fotoe si verbueden, Influencer mussen dobausse bleiwen. Ah, do ass awer alles eppes geschriwwen. Dat heescht, do muss de ähm, Schäin, also Schäin, en Euroschäin, bal all bezuelt, passend. 24 op 7 Service fir d'Fashion Disaster. D'éischt kafen an dann dierfen d'Gräfelfanger eran, dat heescht, du däerfs näischt virdrun upaken. A mir hunn iergendwou nach eng Schrëftroll ze fannen. Hunn och nach e bësse Grénges do ronderëm. Mee op jiddwerfalls ähm, war et dat fir dëse Part. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Bësse méi kuerze Part, ech weess, ech weess. Ech bereede mech op eppes Morales vir, wat driwwer ass. Also mir hunn elo all Level gemaach, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 an 12. Méi passt net op eng Säit, just nach de Boss ënnen an da géif ech soen, nächste Méinden onbedéngt aschalten. It is Boss time. Here we go. Ech wollt ech soen, e bësse schonn äh, Gimmick unzepassen. Stelle mer dann einfach hei erop. Do ass d'Signal an do geet et hin. Ob et gutt oder schlecht ausgeet, ass dann, wéi gesot, fir nächste Méinden. Merci fir d'Nokucken, bis dann an ciao ciao.